Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Режиссери болса Аида Гасанова. Сонъгы хабарларды беремиз. Ветеранлар онлайн йорыгында Енъуьв куьни мен бир-бирин кутладылар. Коьрсетуьв конференциясы 1941-45 йыллардагы Уллы Аталык согысынынъ енъгенли 69-ншы йыллыгынынъ рамкасында оьткерилди. Алды Россиядынъ ети калаларын бирлик сетине Ростелекомнынъ телекоьпири байланыстырувын этип алды. Биринши кере сосы коьрсетуьв конференциясында Махачкала каласы да ортакшылык этти. Ортак йосыкта эске алувлар, ортак йойымлар эм ортак енъуьви. Ветеранларга бир-бирисине айтпага коьп затлар бар эдилер эм айттылар. Ой-маслагат бердилер бизим аьлиги ясларга. Махачкала каласынынъ Лен районынынъ ветеранлар союзы эм «Ясыл алма» супермаркетининъ коллективи алдыда турган Енъуьв куьнине багысланган аьдиллик акциясын оьткерди. Олар 70 ветеранлардынъ санында болып турдылар. Эм олардынъ аьр бирисине айырым йосыкта аьзирленген савгаларды шатлыклы аьлде тапшырдылар. Сондай шаралар каладынъ баскалай районларында да эм оьзгелей супермаркетлерде де оьтедилер. Танъла 9-ншы май куьни Уллы Енъуьвдинъ 69 йыллыгы белгиленеди. Соны ман байланыслы болып айтып озайык. Уллы Аталык согысы йылларындагы немец фашистлери мен куьресте коьрсеткен йигитликлери эм эрликлери уьшин Дагыстан ерининъ 54 аьдеми Совет Союзынынъ Баьтири деген атка тийисли этилинген. Ахметхан Султан болса сосы атка эки кере тийисли болган экен. Россия Федерациясынынъ Баьтири деген ат та доьрт дагыстаншыга берилген. 100 мынъга ювык дагыстаншылар орденлер эм медальлер алмага амаллы болганлар. Ети аьдем Солдатлык данъкынынъ орденининъ иелери болган. Солардынъ ишинде ногай улы Алимхан Боранбай улы Хасанов та бар. Дагыстан Республикасынынъ правительство председателининъ биринши орынбасары Анатолий Карибовтынъ етекшилик этуьви мен планластырылган йыйын болып оьткен. Онда белгили болгандайын, 2014-нши йылдынъ 1-нши апрелине республика бойынша Уллы Аталык согысынынъ 547 ортакшысы калганы ашыкландырылган. Сонынъ ишинде бир Совет Союзынынъ Баьтири эм бир Россия Федерациясынынъ Баьтири бар экен. Солай ок 20882 тыл тружениклери эм 4323 оьлгенлердинъ аьеллери Уллы Аталык согысынынъ ортакшыларынынъ. Олардынъ Уллы Аталык согысынынъ ортакшыларына бир ок заманда болып Енъуьв куьнине 20-шер мынъ маьнет акша, Совет Союзынынъ Баьтирлерине эм Россия Федерациясынынъ Баьтирлерине 250 мынъ маьнеттен акша берилген. Мемориал шаралар рамкасында Енъуьв куьнининъ алдында эстеликлерди онъайлы этуьв бойынша, кардаш оьликлерине карав бойынша эм баскалай мемориаллык курылысларына карав этуьв бойынша ямагат куллыклары юритилип келдилер деп айтпага суьемиз. 5-нши майдан алып 8-нши май куьнине дейим оькимет властынынъ етекши органларынынъ, яшавшыларды социаллык яктан саклавдынъ муниципаллык управлениелерининъ эм ветеранлар организацияларынынъ ваькиллерининъ ортакшылык этуьвлери мен Уллы Енъуьвдинъ 69-ншы йыллыгына багысланган шаралар оьткерилип турдылар. Согыстынъ ветеранларына Дагыстан басы атыннан персоналлык кутлавлар тапшырылганлар эм бир ок заманда акша беруьви де оьткерилген. Савлай май ай ишинде физический культура эм спорт бойынша министерство ман муниципаллык туьзилислерининъ администрациялары ман бирге Уллы Аталык согысындагы енъуьвге багысланган болып, спорт массалык шаралары оьткерилип тураяклар экен. 30 апрель куьннен алып 11 май куьнине дейим яшавшылардынъ яшав аьрекетлерин коркынышсыз эм токтавсыз йосыкта канагатлав мыратта уйгынлавшы техникалык шаралары оьткерилип тураяк деп айтып озбага суьемиз. Биз сонъгы хабарларды бердик.